Naunki. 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 Höndla. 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 Reyður. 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 Merki. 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 Ósigur. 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 Lög. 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 Höfuðborg. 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 Til. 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 Endurskoðun. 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 Hækka. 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 Náungi. Náungi. Höndla. Höndla. Hreiður. Hreiður. Merki. Merki. Ósigur. Ósigur. Lög. Lög. Höfuðborg. Höfuðborg. Til. Til. Endurskoðun. Endurskoðun. Hækka. Hækka. Blása. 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 Þétt. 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 Virði. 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 Ull. Ull. Ull.
Ull. Hreyfing. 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 Framundan. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Verkefni. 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 Flæði. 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 Bíta. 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 Blása. Blása. Þétt. Þétt. Byrði. Byrði. Ull. Ull. Hreyfing. Hreyfing. Framundan. Framundan. Í staðinn. Í staðinn. Verkefni. Verkefni. Flæði. Flæði. Bíta. Bíta. Snúa. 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 Andardráttur. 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 Deila. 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 Samskipti. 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 Byrja. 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 Undirstöðu. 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 Tíma. Tíma.
Tíma. Tíma. Undra. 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 Haf. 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 Snúa. Snúa. Andardráttur. Andardráttur. Deila. Deila. Samskipti. Samskipti. Byrja. Byrja. Undirstöðu. Undirstöðu. Tíma. Tíma. Undra. Undra. Haf. Haf. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Sammála. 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 Áhersla. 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 Flugmaður. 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 Saga. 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 Ná. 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 Hrópa. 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 Tengja. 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 Stigi. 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 Markmið. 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 Frumu veður. Frumu veður. Sammála. Sammála. Áhersla.
Áhersla. Flugmaður. Flugmaður. Saga. Saga. Ná. Ná. Hrópa. Hrópa. Tengja. Tengja. Stigi. Stigi. Markmið. Markmið. Öld. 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 Keppni. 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 Æðislegt. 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 Reikistjarna. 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 Háskóli. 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 Áhuga. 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 Bilið. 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 Mikið. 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 Tví. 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 Hugur. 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 Öld. Öld. Keppni. Keppni. Æðislegt. Æðislegt. Reikistjarna. Reikistjarna. Háskóli. Háskóli. Áhuga. Áhuga. Bilið. Bilið. Mikið. Mikið. Því. Því. Hugur. Hugur.
Flókið. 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 Vista. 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 Listi. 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 Sovandi. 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 Snjallt. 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 Skartgripir. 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 Melungs. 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 Throa. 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 Block. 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 Heiðarlegur. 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 Flókið. Flókið. Vista. Vista. Listi. Listi. Sofandi. Sofandi. Snjallt. Snjallt. Skartgripir. Skartgripir. Melungs. Melungs. Throa. Throa. Block. Block. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Herra. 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 Búast. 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 Hátt. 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 Skipa. Skipa. Skipa.
Skipa. Virkur. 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 Jaft. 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 Alvöru. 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 Óvart. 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 Umfang. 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 Einmana. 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 Herra. Herra. Búast. Búast. Hátt. Hátt. Skipa. Skipa. Virkur. Virkur. Jafnt. Jafnt. Alvöru. Alvöru. Óvart. Óvart. Umfang. Umfang. Einmana. Einmana. Neta. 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 Hryllingi. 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 Rúm. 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 Nauðsynlegt. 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 Árás. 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 Öðruvísi. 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 Hluti. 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 Kvíða. Kvíða.
Kvíða. Kvíða. Brenna. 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 Strand. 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 Neta. Neta. Hryllingi. Hryllingi. Rúm. Rúm. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Árás. Árás. Öðruvísi. Öðruvísi. Hluti. Hluti. Kvíða. Kvíða. Brenna. Brenna. Strönd. Strönd. Tól. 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 Viss. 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 Mæta. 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 Lif. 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 Vave. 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 Hamingjusöm. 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 Úlingur. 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 Rafmagns. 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 Venjulega. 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 Navi. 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 Tól. Tól. Viss. Viss. Mæta.
Mæta. Lif. Lif. Vafi. Vafi. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Úlingur. Úlingur. Rafmagns. Rafmagns. Venjulega. Venjulega. Navi. Navi. Engill. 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 Starf. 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 Mannfjöldi. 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 Bending. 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 Dagbók. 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 Staðreynd. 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 Teiknimynd. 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 Ævintýri. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Kasta. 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 Engill. Engill. Starf. Starf. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Bending. Bending. Dagbók. Dagbók. Staðreynd. Staðreynd. Teiknimynd. Teiknimynd. Ævintýri. Ævintýri. Átta sig á. Átta sig á. Kasta. Kasta.
Ámittli. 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 Eiturlif. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Líka. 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 Reglulega. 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 Þögn. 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 Verin. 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 Tyggja. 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 Þvottahús. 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 Útskýra. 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 Ámittli. Ámittli. Eiturlif. Eiturlif. Nú þegar. Nú þegar. Líka. Líka. Reglulega. Reglulega. Þögn. Þögn. Verin. Verin. Tyggja. Tyggja. Þvottahús. Þvottahús. Útskýra. Útskýra. Eyðimörk. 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 Ljóð. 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 Virðingu. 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 Innan. Innan. Innan.
Innan. Flut. Þráður. Tjá. Mitti. Þunglindi. Tilsneiku. Eyðimörk. Ljóð. Virðingu. Innan. Flut. Þráður. Tjá. Mitti. Þunglindi. Tilsneiku. Uppgötva. Fast. Fagna. Rust. Minniháttar. Sviði. Himinn. Strax.
strax strax stönk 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 klart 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 uppgötva uppgötva fast fast fagna fagna rust rust minneháttar minneháttar sviði sviði himinn himinn strax strax stöng stöng klárt klárt yfirborð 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 hósti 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 kannski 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 vísvitandi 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 vondur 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 dagblað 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 vonsvikin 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 móta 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 duft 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 laukur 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 yfirborð yfirborð hósti hósti kannski
Kanski. Vísvitandi. Vísvitandi. Vondur. Vondur. Dagblað. Dagblað. Vonsvikin. Vonsvikin. Móta. Móta. Duft. Duft. Laukur. Laukur. Rant. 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 Klifra. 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 Kerti. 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 Beint. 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 Járnbrautum. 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 Hvítkál. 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 Skiptast á reynsla menning skell Rant. Rant. Klifra. Klifra. Kerti. Kerti. Beint. Beint. Járnbrautum. Járnbrautum. Hvítkál. Hvítkál. Skiptast á. Reynsla. Reynsla. Menning skell
Kveiti. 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 Tome. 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 Sion. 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 Tilkina. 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 Kvarta. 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 Tví. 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 Kanski. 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 Hæl. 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 Skordýr. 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 Villa. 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 Kveiti. Kveiti. Tómi. Tómi. Sjón. Sjón. Tilkina. Tilkina. Kvarta. Kvarta. Tví. Tví. Kanski. Kanski. Hæl. Hæl. Skordýr. Skordýr. Villa. Villa. Umhverfi. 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 Loki. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Bardaga. Bardaga. Bardaga.
Bardaga. Skipta. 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 Gestur. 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 Fær. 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 Forvitin. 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 Skortur. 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 Nál. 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 Umhverfi. Umhverfi. Loki. Loki. Íttu á. Íttu á. Bardaga. Bardaga. Skipta. Skipta. Gestur. Gestur. Fær. Fær. Forvitin. Forvitin. Skortur. Skortur. Nál. Nál. Þjást. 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 Blaði. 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 Markfalda. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Þræll. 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 Landamærin. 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 Sársauki. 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 Jörð. Jörð.
Jörð. Jörð. Musteri. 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 Lof. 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 Þjást. Þjást. Glaði. Glaði. Margfalda. Margfalda. Slaka á. Slaka á. Þræll. Þræll. Landamærin. Landamærin. Sársauki. Sársauki. Jörð. Jörð. Musteri. Musteri. Lof. Lof. Svara. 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 Vitlaus. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vaxa. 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 Stela. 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 Dælt. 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 Uppbygging. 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 Bakgrunnur. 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 Svæði. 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 Bardagi. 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 Svara. Svara. Vitlaus. Vitlaus. Vekja hrifningu.
Vekja hrifningu. Vaxa. Vaxa. Stela. Stela. Dælt. Dælt. Uppbygging. Uppbygging. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Svæði. Svæði. Bardagi. Bardagi. Risastórt. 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 Ramma. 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 Verð. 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 Járn. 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 Skuld. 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 Jarðaber. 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 Útskrifast. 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 Netto. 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 Mögulegt. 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 Sett. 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 Risastórt. Risastórt. Ramma. Ramma. Verð. Verð. Járn. Járn. Skuld. Skuld. Jarðaber. Jarðaber. Útskrifast. Útskrifast. Netto. Netto. Mögulegt. Mögulegt. Sett. Sett.
Starfsfólk. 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 Duglegir. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Niðurstaða. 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 Forðast. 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 Opinber. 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 Maga. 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 Grunnur. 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 Hápunktur. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Starfsfólk. Starfsfólk. Duglegir. Duglegir. Halda áfram. Halda áfram. Niðurstaða. Niðurstaða. Forðast. Forðast. Opinber. Opinber. Maga. Maga. Grunnur. Grunnur. Hápunktur. Hápunktur. Draga úr. Draga úr. Rödd. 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 Óvinur. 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 Tvisvar. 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 Varla. Varla. Varla.
Varla. Vandræði. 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 Fyrirtæki. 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 Inntak. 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 Merkja. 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 Skemmtun. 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 Rót. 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 Óvinur. Óvinur. Tvisvar. Tvisvar. Varla. Varla. Vandræði. Vandræði. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Inntak. Inntak. Merkja. Merkja. Skemmtun. Skemmtun. Rót. Rót. Tilgangur. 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 Sýnishorn. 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 Erfitt. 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 Mistakast. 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 Sandur. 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 Aldrei. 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 Gestgjafi. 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 Kastala. Kastala.
Kastala. Kastala. Ermi. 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 Hyvä. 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 Tilgangur. Tilgangur. Sýnishorn. Sýnishorn. Erfitt. Erfitt. Mistakast. Mistakast. Sandur. Sandur. Aldrei. Aldrei. Gestgefi. Gestgefi. Kastala. Kastala. Ermi. Ermi. Huga. Huga. Útsýni. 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 Nemandi. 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 Eiður. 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 Málfræði. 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 Höll. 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 Venta. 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 Sápu. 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 Stoltur. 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 Nema. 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 Heila. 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 Útsýni. Útsýni. Nemandi. Nemandi. Eiður.
Eiður. Málfræði. Málfræði. Höll. Höll. Venda. Venda. Sápu. Sápu. Stoltur. Stoltur. Nema. Nema. Heila. Heila. Staðbundin. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Heil. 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 Op. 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 Þykkt. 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 Batna. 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 Hugrekki. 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 Ólósk. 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 Smiður. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Staðbundin. Staðbundin. Taka þátt. Taka þátt. Heil. Heil. Op. Op. Þykkt. Þykkt. Batna. Batna. Hugrekki. Hugrekki. Ólósk. Ólósk. Smiður. Smiður. Í gegnum. Í gegnum.
Trope. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Hæð. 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 Endanleg. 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 Einmitt. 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 Viðskipti. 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 Þótt. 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 Satt. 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 Tapa. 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 Skin. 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 Drope. Drope. Grunn atriði. Grunn atriði. Hæð. Hæð. Endanleg. Endanleg. Einmitt. Einmitt. Viðskipti. Viðskipti. Þótt. Þótt. Satt. Satt. Tapa. Tapa. Skin. Skin. Hala. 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 Aún. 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 Eðlilegt. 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 Glæpur. Glæpur. Glæpur.
Glæpur. Milljónir. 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 Fara. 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 Geisla. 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 Snyrtilegur. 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 Keppinautur. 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 Undir. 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 Hala. Hala. Án. Án. Eðlilegt. Eðlilegt. Glæpur. Glæpur. Milljónir. Milljónir. Fara. Fara. Geisla. Geisla. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Keppinautur. Keppinautur. Undir. Undir. Læknisfræðinlegt. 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 Þekki. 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 Berg. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Heppnast. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Mið. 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 Æfa sig. Æfa sig.
Æfa sig. Æfa sig. Rautt. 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 Kross. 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 Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Þekki. Þekki. Á bak við. Á bak við. Heppnast. Heppnast. Þar til. Þar til. Mið. Mið. Æfa sig. Æfa sig. Rautt. Rautt. Kross. Kross. Náttúran. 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 Hlutfall. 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 Drulla. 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 Aðgerðalaus. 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 Sekur. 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 Heilsugæslustöð. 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 Tilfinning. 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 Ættingi. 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 Menta. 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 Verkalýðsfélag. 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 Náttúran. Náttúran. Hlutfall. Hlutfall. Drulla.
Drulla. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Sekur. Sekur. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Tilfinning. Tilfinning. Ættingi. Ættingi. Mennta. Mennta. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Svo. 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 Herferð. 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 Koti. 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 Jarða. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Ferð. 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 Meðaltal. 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 Klefi. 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 Hæfileika. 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 Sækja um. Sækja um. Svo. Svo. Herferð. Herferð. Koti. Koti. Jarða. Jarða. Gisti heimili. Gisti heimili. Ferð. Ferð. Meðaltal. Meðaltal. Klefi. Klefi. Hæfileika. Hæfileika.
Samningur. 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 Ríkisborgari. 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 Fræ. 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 Feimin. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Spenntur. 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 Verski. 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 Blessun. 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 Tímaritið. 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 Rökrétt. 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 Samningur. Samningur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Fræ. Fræ. Feimin. Feimin. Hætta við. Hætta við. Spenntur. Spenntur. Verski. Verski. Blessun. Blessun. Tímaritið. Tímaritið. Rökrétt. Rökrétt. Mikilvægt. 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 Dómari. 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 Dæmi. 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 Minnstur. Minnstur. Minnstur.
Minstur. Verslun. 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 Krukku. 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 Finnst. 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 Fullkomin. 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 Veðja. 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 Lána. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Dómari. Dómari. Dæmi. Dæmi. Minnstur. Minnstur. Verslun. Verslun. Krukku. Krukku. Finnst. Finnst. Fullkomin. Fullkomin. Veðja. Veðja. Lána. Lána. Kallkyns. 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 Tungu. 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 Einkennisbúningur. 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 Hella. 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 Festi. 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 Fjall. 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 Þjóð. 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 Óformlegt. Óformlegt.
Óformlegt. Óformlegt. Skinn. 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 Raunverulegt. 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 Karlkyns. Karlkyns. Tungu. Tungu. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Heilla. Heilla. Festi. Festi. Fjall. Fjall. Þjóð. Þjóð. Óformlegt. Óformlegt. Skinn. Skinn. Raunverulegt. Raunverulegt. Breið. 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 Röð. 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 Viðvörun. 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 Virðast. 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 Birtast. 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 Fylgja. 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 Samfélag. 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 Spjall. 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 Sturtu. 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 Starfa. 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 Breið. Breið. Röð. Röð. Viðvörun.
Viðvörun. Byrðast. Byrðast. Byrtast. Byrtast. Fylgja. Fylgja. Samfélag. Samfélag. Spjall. Spjall. Sturtu. Sturtu. Starfa. Starfa. Stormur. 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 Pottur. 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 Veðurfar. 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 Aðal. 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 Stríð. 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 Skjal. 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 Banka. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Leið. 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 Tækifæri. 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 Stormur. Stormur. Pottur. Pottur. Veðurfar. Veðurfar. Aðal. Aðal. Stríð. Stríð. Skjal. Skjal. Banka. Banka. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Leið. Leið. Tækifæri. Tækifæri.
Eldri. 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 Tilheyra. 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 Engin. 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 Auður. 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 Pop. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Blindur. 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 Líkamlegt. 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 Framleiða. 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 Eldri. Eldri. Tilheyra. Tilheyra. Engin. Engin. Auður. Auður. Bob. Bob. Ruggla saman. Ruggla saman. Blindur. Blindur. Líkamlegt. Líkamlegt. Framleiða. Framleiða. Þjófur. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Back. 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 Þægilegt. Þægilegt. Þægilegt.
Þægilegt. Sljór. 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 Kæru. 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 Hermaður. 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 Dónalegur. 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 Ríkur. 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 Tefja. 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 Þjófur. Þjófur. Brjóta saman. Brjóta saman. Þægilegt. Þægilegt. Sljór. Sljór. Kæru. Kæru. Hermaður. Hermaður. Dónalegur. Dónalegur. Ríkur. Ríkur. Tefja. Tefja. Jarðvegur. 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 Samband. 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 Pilla. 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 Öðlast. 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 Hér er framan. Hér er framan. Hér er framan. Hér er framan. Viðgerð. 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 Hætt. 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 Efni. Efni.
Efni. Efni. Góðgerðarstarf. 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 Staða. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Samband. Samband. Pilla. Pilla. Öðlast. Öðlast. Hér að framan. Hér að framan. Viðgerð. Viðgerð. Hætt. Hætt. Efni. Efni. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Staða. Staða. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Æsku. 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 Árið. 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 Ritgerð. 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 Venja. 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 Renna. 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 Vakandi. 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 Áskorun. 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 Verð. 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 Búa til. Búa til. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Æsku.
Æsku. Áhrif. Áhrif. Ritgerð. Ritgerð. Venja. Venja. Renna. Renna. Vakandi. Vakandi. Áskorun. Áskorun. Verð. Verð. Sal. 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 Meðal. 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 Æfa. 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 Undarlegt. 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 Veita. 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 Sterkan. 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 Eitur. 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 Rómantísk. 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 Eðli. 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 Málmur. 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 Sal. Sal. Meðal. Meðal. Æfa. Æfa. Undarlegt. Undarlegt. Veita. Veita. Sterkan. Sterkan. Eitur. Eitur. Rómantísk. Rómantísk. Eðli. Eðli. Málmur. Málmur.
Sérstaklega. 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 Hrár. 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 Ræða. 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 Nágranni. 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 Vasi. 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 Aftur. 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 Sérstakt. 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 Sjúkdómar. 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 Bráð. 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 Kvikmynd. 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 Sérstaklega. Sérstaklega. Hrár. Hrár. Ræða. Ræða. Nágranni. Nágranni. Vasi. Vasi. Aftur. Aftur. Sérstakt. Sérstakt. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Bráð. Bráð. Kvikmynd. Kvikmynd. Vefja. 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 Örlítið. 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 Lofa. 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 Falleg. Falleg. Falleg.
Falleg. Slys. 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 Skulda. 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 Undirbúa. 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 Tvöfalt. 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 Útsending. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Vefja. Vefja. Örlítið. Örlítið. Lofa. Lofa. Falleg. Falleg. Slys. Slys. Skulda. Skulda. Undirbúa. Undirbúa. Tvöfalt. Tvöfalt. Útsending. Útsending. Annað hvort. Annað hvort. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Nagli. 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 Pakki. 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 Jafnvel. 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 Kenna. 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 No. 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 Meða. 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 Svipað. Svipað.
Svipað. Svipað. Sal. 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 Sjóða. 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 Bæta við. Bæta við. Nagli. Nagli. Pakki. Pakki. Jafnvel. Jafnvel. Kenna. Kenna. Nó. Nó. Meiða. Meiða. Svipað. Svipað. Sal. Sal. Sjóða. Sjóða. Skuggi. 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 Rétt. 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 Grafa. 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 Frelsi. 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 Passa. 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 Yngri. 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 Sérstniðin. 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 Laun. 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 Sigla. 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 Her. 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 Skuggi. Skuggi. Rétt. Rétt. Grafa.
Grafa. Frelsi. Frelsi. Passa. Passa. Yngri. Yngri. Sjastniðin. Sjastniðin. Laun. Laun. Sigla. Sigla. Her. Her. Mars. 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 Eia. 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 Hraður. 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 Samþykkja. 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 Hort. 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 Meðan. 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 Þyngt. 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 Samtals. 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 Átak. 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 Upplátt. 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 Mars. Mars. Eia. Eia. Hraður. Hraður. Samþykkja. Samþykkja. Horn. Horn. Meðan. Meðan. Þyngt. Þyngt. Samtals. Samtals. Átak. Átak. Upplátt. Upplátt.
Kostur. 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 Tilraun. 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 Beya. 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 Vináttu. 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 Trust. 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 Tækni. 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 Setning. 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 Fjársjóður. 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 Ástæða. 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 Sveifla. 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 Kostur. Kostur. Tilraun. Tilraun. Beya. Beya. Vináttu. Vináttu. Trust. Trust. Tækni. Tækni. Setning. Setning. Fjársjóður. Fjársjóður. Ástæða. Ástæða. Sveifla. Sveifla. Alveg. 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 Nokkrir. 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 Ford. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Fjórðungur.
Fjórðungur. Vopn. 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 Hætta. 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 Skipstjóri. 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 Máttur. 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 Staður. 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 Skattur. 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 Alveg. Alveg. Nokkrir. Nokkrir. Forn. Forn. Fjórðungur. Fjórðungur. Vopn. Vopn. Hætta. Hætta. Skipstjóri. Skipstjóri. Máttur. Máttur. Staður. Staður. Skattur. Skattur. Augnablik. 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 Festa. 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 Skjóta. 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 Hita. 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 Brúðkaup. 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 Hlýða. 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 Stykki. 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 Hæpni. Hæpni.
Hæpni. Hæpni. Gildi. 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 Fullorðinn. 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 Augnablik. Augnablik. Festa. Festa. Skjóta. Skjóta. Hita. Hita. Brúðkaup. Brúðkaup. Hlýða. Hlýða. Stykki. Stykki. Hæpni. Hæpni. Gildi. Gildi. Fullorðinn. Fullorðinn. Útbreitt. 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 Þorp. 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 Íbúð. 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 Met. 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 Meth. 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 Make it. Make it. Make it. Make it. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Þreyttur. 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 Á. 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 Hvenar. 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 Útbreitt. Útbreitt. Þorp. Þorp. Íbúð.
Íbúð. Met. Met. Með. Með. Mikill. Mikill. Annars staðar. Annars staðar. Þreyttur. Þreyttur. Á. Á. Hvenar. Hvenar. Vakna. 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 Laus. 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 Leiða. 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 Þó. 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 Helvíti. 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 Lyfta. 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 Vængur. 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 Minka. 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 Kurtes. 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 Brána. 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 Vakna. Vakna. Laus. Laus. Leiða. Leiða. Þó. Þó. Helvíti. Helvíti. Lyfta. Lyfta. Vængur. Vængur. Minka. Minka. Kurtes. Kurtes. Brána. Brána.
Latur. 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 Framtíð. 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 Heimskur. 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 Þoku. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Tilkynna. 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 Fyrirgefa. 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 Ákæra. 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 Endurtaka. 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 Umræðu. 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 Latur. Latur. Framtíð. Framtíð. Heimskur. Heimskur. Þoku. Þoku. Giska á. Giska á. Tilkynna. Tilkynna. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Ákæra. Ákæra. Endurtaka. Endurtaka. Umræðu. Umræðu. Bogi. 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 Gott. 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 Hvar. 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 Skína. Skína. Skína.
Skína. Hitastig. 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 Kabli. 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 Dögun. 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 Fjarlæga. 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 Vinna. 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 Ákveða. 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 Bogi. Bogi. Gott. Gott. Hvar. Hvar. Skína. Skína. Hitastig. Hitastig. Kabli. Kabli. Dögun. Dögun. Fjarlæga. Fjarlæga. Vinna. Vinna. Ákveða. Ákveða. Skoða. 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 Ýmsar. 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 Húsgögn. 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 Saltur. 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 Dauður. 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 Hrættur. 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 Rúlla. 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 Jafnvægi. Jafnvægi.
Jafnvægi. Jafnvægi. Gera. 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 Heyrnarlaus. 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 Skoða. Skoða. Ýmsar. Ýmsar. Húsgögn. Húsgögn. Saltur. Saltur. Dauður. Dauður. Hræddur. Hræddur. Rúlla. Rúlla. Jafnvægi. Jafnvægi. Gera. Gera. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus.